Саха сиригэр дьоҕус авиацияны сайыннарыы тосхолунан тыа сиригэр сөмөлүөт, бөртөлүөт түһэр былаһааккаларын судаарыстыбаннай стандартка сөп түбэһэр гына уотунан-күөһүнэн хааччыйыы, сөптөөх ыйынньыктары туруоруу сүрүн ирдэбил. 2024 сылларга республикаҕа транспорт комплексын кэлимник сайыннарыы судаарыстыбаннай программа иитинэн Тааттаҕа урукку авиапорт сиригэр үлэ барар. Саха Лайтин тэрилтэ тендери кыайан олохтоох электрик уолаттары көмөлөһүннэрэн үлэни ыытар. 505 метр уһуннаах көтөр былаһаакка булаһын тухары лампалары, маркировочнай бэлиэлэри туруорууга транспорт уонна суол хаһаайыстыбата министиэристибэтиттэн 2 миллион 201 тыһыынча кэриҥэ солкуобай субсидия эбии олохтоох хаһынаттан 68 тыһыынчаттан тахса көрүллүбүт. Выбирай свое диэн федеральный партийнай проектуга онон взлетно-посадочный полосатын нормативынан уот уотунан хааччыйабыт. Бу барыта бэйэбит оҥорон таһаарар оҥорор иин бу маркировочный знактарбыт бэйэбит таҥан таһаарар Star 2 диэн туохпут комплекпыт светосигнальный. 505 метра диэн взлетно-посадочный полоса диэн федеральный авиационный правилалар бааллар. Ол нормативынан барыта оҥоһулунна. Оннуттан биһиэхэ улахан көмө буоллулар туохтар Ассоциация малой авиации Республики Саха-Якутия кинилэр бу туохтааннар маннык булуктаах, маннык булуктаах диэн барытын эрдэттэн көмөлөһөн туохтаан ыйан кэрдэн биэрбиттэрэ.